Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamu hahanggi pinaribot. Amanami inanami na hinaholongan. Tajakon ma barita nauli dihita las ni roha silehon gogo dohot pangapulion demingguta sadarion. Imana tarenet sian sada Korintus 15 ayat sada rodi 10 sada. Songonon ma padok nadisi saluhut na mahita paihut ihut tossa. Alay naeng ma pabotohonok kutuhamu akadungan barita nauli nahu baritahon tuhamu na jinalomuna naung gabe hajongjongan muna laos ido parhitiam muna gabe malua namun ditiop hamu hata nabi naritahot tuhamu ia na sosadok magopo hamu porsea aisian mulana hupasaha tuhamu nahu jalo oddo naung mate do Kristus alani dosata hobartu natar surati. Naung tartanom do ibana gabe dipahehe diari patoluhon hobartu natar surati. Jadi dibaritaho do tirina tu sikepas dungi tu 12. Dungi dibaritaho dirina sahali tulobi 500 dongan. Na tumorop sianakai mangulu rupe debado naung modding. Dungi di pateridaho dirina tu si Jakobus dungi tuaka aposteli sudena. Alai dipudi ni saluhut nai di pataridaho do ibana nang tuau. Natardok tubu di nasotikina. Ayaw do naung met sianaka apostel. Nasotamado aunian goaran apostel. Alanaung hulele hurian ni debata. Alai nadia unuaing sian asini rohani debatado ubain nadapot. Jaladang na magopo asini rohana natuau. Egumodang do huulahon sian nasida saluhutna. Alai dada autahe. Asini roha ni debata natuawido. Atong manang aupe manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu ima saatna au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na soras sudah. Porsea dohodisi, manang na mangidai sima. Col mana domangol mahita sian saluhut. Moloholan di portibion hita makirim. Taringot tu Kristusi. Kitalah orang yang paling hina ketika kita berharap menjadi bagian daripada Kristus itu. Hanya sebatas ketika kita hidup di dunia ini. Di damang dohot dainang nahina holongan songonom ma uli ni rupatta. Uli dohamu tahe. Simadok. Heado disadari hamu uli hamu. Hadigan. Sarupa dohita sude natinop pani debata. Na adong di portibion. Nalaidak salah ramolo tarajumi kita punya keistimewaan.
dari semua yang dicipta oleh Tuhan di dunia ini. Hala memang holat tuhita do di ibusson aha. Kosa hanguluan. Tuna opati pakna dan di busson. Itu langsung do jadi. Alai molo tuhita dungi di ibusson mahosa hanguluat tunasida gabe martodi namangulu manasida. Amang doho taminang molohyado kita menyadari dirita hobar tu hauliota, kita syukurilah. Halai bodora amang doho taminang gabe tubuh siani pamikirion na sederhana dopak kita. Masa begini cantiknya saya itu hanya sebagai kelinci percobaan Tuhan ciptakan di dunia ini. Mangulu mate. Alai bodo ramang doho taminang gabe tubuh pamahamion na tumibbo na bagas bahwa Tuhan punya rencana yang terbaik bagi kehidupan saya. Laos di bagasan pemahaman na sederhana sialani ido uben na gabe berusaha debata mangaroro ise mangaroroho sia dia sia subia ni pangalau siomi. Ahama subia pangalau sioni. Hamadea. Diroro hita siani. Tanpa syarat. Dangalani burjum. Dangalani ulim. Dangalani hasati ommu. Tetapi hanya karena kasih karunia Allah itu sendiri. Alani hadirionna songon ama diho. Alani hadirionna songo debata na tumopaho tumiru rupana tudus tu pangalahona diroro siani jala partikianom mapinalna marhite naong diroro ho siani lani amang dohot taminang gabe monak kita saluhutna moledok monang amang dohot taminang monang di tata cara berpikir berpola pikir Kristiani mah. Moledo di pamorang amang doho tamu inang kinerja na peiko kinerja Kristiani mah. Moledo di pamorang amang doho tamu inang parsauran na peiko parsauran Kristiani. Amang doho tamu inang moledo di pamonang dada hola pertidio benata homol-homol di hoinang murado di debata mabeko mamora murado di debata mabeko sangap murado di debata mabeko arga di pertidio. Gampang bagi dia. Tapi Tuhan tidak mau kita berubah hanya dari segi itu. Mulai ikuti sejarah perjalanan di bangsoon mulai sia-sia dan dohot si Hawa dipilit si Abraham, dungisian garis keturunan di si Abraham mah dipilit bangsona Israel, dungisian garis keturunan ni Israel mamuse roh Yesus. Bapak Ibu saudara-saudara, lihatlah bagaimana sebenarnya membentuk karakter itu tidak gampang. Mengubah keadaan hidup kita bagi Tuhan gampang, tapi mengubah siapa kita akan sifat dan karakter kita setengah mati. Jalan alau si dohonokku Tuhamu amang doho tamu inang sada sianaka naneng muba hobar tuson hobar tu nang hehe ibana sian namate. Kita berubah, bukan berubah dari segi keadaan hidup. Lakiamar pada debata sama mora kita hehe Yesus. Lakiamar pada debata asa sangap kita hehe Yesus. Lakiamar pada Kristus Yesus tu kita hehe ibana asa dihargai saluhut jolma nadong di pertibio kita. Bukan. Tetapi supaya kita memiliki pola hidup yang baru.
Persauran naik baru, pola pikir naik baru, pola hidup naik baru. Kemudian bagaimana kita membuat wacana hidup yang baru. Dakkola portibiobe. Rikodo harta, rikot. Rikodo hasangapon, rikot. Rikodo hitargadi si malolong ni halak, rikot. Semuanya perlu. Amang doho taminang. Tapi kita harus memiliki karakter yang baru. Jadi saya membaca sebuah pernyataan tadi malam ketika saya mempersiapkan khotbah ini, dan itu sangat menggelitik bagi saya. Karunia, berkat, termasuk kebangkitan Yesus, bisa dirasakan setiap orang. Tetapi hati-hati Bapak Ibu Saudara-saudara, kita tetap terarah kepada neraka. Jibuiruin namang doho tamuinang songonima bagena, songonima ulina. Setiap nak tersinggung kamu, natuari marbaju nabirok kamu sudah. Gabe gudang dak kutadda, apalagi akan nabirong, marbirok segijak satu toru. Noaeng hamu amang doho tamuinang marbaju nabotar. Biasanya amang doho tamuinang orang yang pakai baju putih itu semakin cantik. Karena baju yang dia pakai itu membantu memancarkan wajah. Jika na hurang ulina na tuari noaeng macayuli situ tu. Akana uli gabe tung macayuli. Saluhut na hita na pungurison. Jala sudah makita mang doho taminang madok. Uli doaw Tuhan di hadapanmu. Uli doaw Tuhan di haheheonmu. Di bagasan partikianon. Alayunang palo asaw makilalahon taringot tu. Haheheon mi. Halay satikos na pardalanakku. Dang pardalana tumapoto surgo na pinarademi. Halay tumapoton hadiriyokku. Tuhadoro burhu. Tuhamagoane. Karena apa? Karena pola pikir. Pola hidup. Dan yang lain-lain. Amang doho tamuinang ahadu harwana masa di Korintus. Nama masa di Korintus, sada 1,5 tahun Paulus melayani di sini. Dungi hijrah lau mamusai ibana tuhuria na asing. Hapedi bagaimana mabarita amang doho tamuinang naung tubuh parbolat-bolatot di dia. Di Huria Korintus. Karena ketika itu ada ajaran yang berkembang, yaitu adalah kelompok gnostik. Dan ini adalah sejajar dengan kelompok dekotisme. Yang lebih mengandalkan ilmu pengetahuan. Dan mereka mengatakan, dang jolma debata. Dang jolma Yesus. Jalan na pinarsilakoni dang jolma. Jalan na pinatudo na didirina. Tu si Jakobus, tu 500 salak, doho tu 12 sisiani, dang jolma. Alay tong do debata ibana. Alani amang doho taminang gabe timbul madihati-hai hagut turun. Gabe timbul madihati-hai pro kontra. Taringot tu pemahaman, taringot tu dia. Taringot tu Yesus Kristus. Semalam juga saya membaca sebuah pernyataan, ini hati-hati. Cara menghancurkan orang Kristen adalah jangan pernah buktikan bahwa Yesus yang mereka sembah itu bangkit dari antara orang mati. Dan ketika itu tidak bisa dibuktikan, silahkan buang Alkitab saudara ke tong sampah ninna. Halani amang doho tamuinang isiru na moi membuktikan keberadaan di Yesus na tubui. Boy doholak hata, boy doholan sakababa. Saya tadi telah menguraikan khotbah ini yang pertama, berubah. Ayang go padohat dodohonot tatu akan asoporsiai ngahehe Yesus. Tapi pola hidup kita tidak benar. Mereka tidak percaya bangkit Yesus. Kemungkinan kita terbatas dari segi tulisan. Tapi dari pola hidup, pola bersekutu, pola pikir, tohodo Kristus Tuhannya.
Dia mau kainang marsiajar mahita disi. Ayaw pedak sikop do pedisi. Kodonok kure. Dangadok kita nasikop disi. Dukpen norro musetor di perbadia. Mengajari hita. Hal ini lalarohaku. Ketika kita bisa koreksi terhadap diri kita sendiri. Mari kita kurangi. Nah perbedaan. Orui perbedaan. Nah saya mengira halak negatif. Kurangin itu. Jadi berpikir positif. Kalau tambah harta orang lain, syukuri. Asadok peminjamanmu. Kerjakan pekerjaanmu. Jangan hanya orang lain lihat. Kalau tambah harta orang lain, biari. Doakan orang lain. Ampuni orang lain. Bantu orang lain. Lakukan yang terbaik bagi orang lain walaupun kecil. Senyum bagi orang lain. Unak songona wakulan namutuk terus. Amang doho tamuinang ido naboi mabain berubah orang lain tentang Tuhan kita itu. Jala dohonok kutu hamu amang doho tamuinang lam matua pertibion ingot tamuma lam maollo jolma majalo na jolma debata. Nama lam maollo jolmai majalo na hehe debata sian namate. Makin susah. Apalagi nuaingkan semua sudah mengandalkan intelektual. Imana parjolo. Napa dua ho namang do hota. Sudedo hita naik komate. Jadi halak Batak marmacam-macam do hamatean. Adong do di halak Batak mate makar. Adong do di halak Batak mate haponggolan ulu. Adong do di halak Batak mate sarima tua. Adong do di halak Batak amang do hota muinang mate saur matua. Buku nahujaha bagi orang Batak kematian adalah bukan akhir daripada segalanya. Tetapi kematian bagi orang Batak adalah merupakan siklus kehormatan. Sialan dia mang doho tamuinang ngaboy mangurupyo satikos na tuhita songo kalak Batak naung gabe Kristen. Ay Apostel Paulus madok Kristus doha ngolua diau jalalaban ang mololaba do nang hamatean ngara de hitamate. Olo dohamu majalolaba ise manang rade mate. Ya, gumudang na martudu na tua-tua. Ise mahita naung rade mate. Jalabo hama hita dinalaho para dehon hamate atta. Hamang doho tamuinang di jamas sonarion hamate anop pengamen nyangkut prestise. Ngahiran au sangap jolma molomate di kubur tu dia. Tu Taman Eden. Adong muse taman pemakaman Sandiago Hill. Di dia di Jakarta. Boy do amang doho tamuinang salubang argana sadia saem. Jemolo namora kageleng na ngamatua among ngado inong na ngetor di pesat dua. Adok kamu nang memesan? Iya. Anak namang doho tamuinang sepihak. Saya pernah membaca buku judulnya adalah Jujur Terhadap Kematian. Itu karangan Dr. Andar Ismail. Lama tua portibion lam sojujur do hita taringo tu hamatean. Taripu do portibion yang anata saleleng ni lelengna. Taripu do portibion si homolota. Sialani amang do hotaminang gabe mabiar hita mate. Molota pa upuk pardalanan ya kau puta na parjolo. Uparania do na sida mate. Alania na jolo tikime meta uhingo di persuburan. Lawa tu sada binanga, lawa tu sada abar, adong do di sidi peakon batang. Usukun ay batang ni isi di. Batang ni opu sianu.
Nga dipersiap po ni mana hamatian na. Gitu. Perlu do memang alayamang doho tamu inang molo taringot tu hamatian. Dadainin na hape dinalaho hinasikop ni hadirion ni halak Kristen. Na makaporsiai Kristus. Namian di bagasan haheheon di Kristus. Bukan dengan cara itu mempersiapkan kematiannya. Sebagaimana tadi saya mengatakan sebenarnya kematian itu adalah merupakan siklus kehormatan bagi orang Batak. Jemang doho taminang tua doha matean di halak Batak molonunga sipan sudeyaha pinoparna. Molopitu gelengna maranak marboru marnini marnono sangat tuna marodohodok, maka kematian itu adalah menjadi sesuatu kehormatan. Alayamang doho tamuinang adong na negatif putin jauh siani. Kalau orang Batak menyatakan kematian itu adalah merupakan siklus dari kehormatan, ternyata kematian di bawah daripada itu adalah merupakan malapetaka. Molo mati dak danak itu kegagalan. Molo haponggolan dulu kegagalan. Molo matopas tataring. Molo matopas tataring ninaha. Mate inatta. Haponggolan dulu mate. Mate amatta. Tetapi kematian di luar daripada nasaur matua itu sepertinya masih bersifat negatif. Halani amang doho tamu inang si padengganota marhite haheheon di Jesuson dang budaya Taibe na lebih dominan. Dadanak na matua na marsakit na sehat na birong na botar na mora na pogos ketika mati telah dilingkupi janji yang sudah bersifat final, yang sudah dikerjakan dan dilakukan oleh siapa? Yesus Kristus. Maka ketika dia percaya dengan itu, dia akan dibangkitkan dari kematian dan dia memperoleh apa? Kehidupan yang kekal. Amin. Jiamang doho taminang akanong modingi. Huludo tari luilu hamu di bagasan na duarion. Adong doho bereng mang napige-pige siyak kamu hirana bade itu bohina. Na di ngotom mara amatay na julun na ruakur pani. Manang hohom di bagasan parningotan ni namodingon di paubuk imana musya situasi ni ngulunay itu pahian na nabirongi makulum basude iho amang doho toy nang minar mahon waeng ay ko porsia doho saluhut akan ang zumolo borhati nung ngarap ibana doho ise nung ngarap doho tise doho tuhatay titik kizamita parningotan ni namod dingi dung hehe Jesus siyan namate mardalani do mana tulwari. Saya cari-cari buku kemana Yesus ini pergi, ke Podomoro kah atau kemana? Karena memang itu sangat dalam begitu. Jahamu majamita jamita nari natuari Mardalani memang tulwari. Ternyata katanya melalui literatur yang saya baca itu dia pergi ke kuburan-kuburan orang Kristen. Jemoloi sukuto kamu bohano paditanami akau puta na parjolo si pelebegu. Bohano hi ninahamu. Au sipata molodang kondisi tenang au disukut songoni dan urusanmu iniku. Jalan dan urusan kui urusan di Yesus idoi. Alega berong do pikirat ku amang do hotamu inang tusi maralawi bana. Hamu kasih pelebegu na jolo na soporsea do pakau nunga roau tu mapotok kamu nunga hehe au sian namate alani i naikon to busok ku mahamu. Kemungkinan seperti itu. Jadi hoinang molotuk pedang anong beamata dah kola ni natta te do mata nang dihamu kamata na sorong be natta
rap donasi dan wae. Alana na tuari itopok donasi dah. Ditopot. Jedok mari bagasar rohami, las ni rohami ati pusianu. Ngai topok Tuhan tayo na tuari. Dina hehe bayana sian. Hirim doro hakku. Topoton nau. Tarsongoni marupani. Daulima. Dadang semarsak behamu. Dang sai di ruang lingkup ni ibe. Alana sudah kita naik komate do. Nak pedak taboto di dia sehari-hari alani aha kita. Mate. Alengo luon olla ni do. Hola mate pandita sida bani torgati do pandita resort tu tajuk sarion. Dakse pai mai mau ni. Marlungun ni roga majohita tolu bulanon nanga mate pandita. Silaban. Siapapun kita dengan jabatan kita dengan popularitas kita, ketika kita telah mati, ganti. Hidup. Pasa pula dahulu horwa. Istri juga mati. Ipihak seberibun. Tuhan ini madopung indah. Amang doho tamu inang. Ya itu kenyataan hidup kan? Nggak bisa dibilang. Amang doho tamu inang sepihak juga mengatakan, gak usahlah terlalu berharga hidup ini sama kamu ini mana. Tahu ya mak, olah ni dong nguluon satok kido ninna. Memang toho dah. Tanga dok pola si bangga honoton na manguluon. Tahu ya mardalam masongoni. Olah ni na boy ba mekel maradok podongan mekel. Unang ni haji tidongan. Olah na boy ninikmatan na sinariba ninikmatan. Olah ni naboy ninikmatan na niulai sehati ba dang marsahid ninikmatan. Olah ni naboy no yang amang dohotoy nang marumur ho 70 tao boy depo di ngato tulan dijagali. Tuan nami daripada 40 tahun ngamar bontot-bontot. Tu dia pemar bontot. Aku bersyukur do ba. Nang marumur beben waeng 50 tahun dang anti bontot do piau. Amang doho taminang. Ya bahagia itu sederhana. Ya. Jadi kita juga yang menjadikan hidup kita bahagia itu sederhana. Karena hal-hal berat menyangkut soal hidup itu dia tuh sudah tanggung. Kamu nama coba-coba memikirkan naberati. HP naberati. Ayah haruna borat terus pikiran di zolma. Hamatea. Yang paling berat yang dipikirkan manusia di dunia ini adalah apa? Kematian. Dan yang paling diinginkan manusia di dunia ini adalah apa? Kehidupan. Jadi nggak usah mau memikirkan yang berat-berat. Mau lo dia rasai keleng pibe ho, lo malah berat itu sih. Dia akan kerjakan itu semua. Amang doho taminang sederhana. Atau ngamang doho taminang tu dia ho. Dong mate ho. Ini mana gawe persoalan. Jadi ima hita na jolo molo mate hita na jolo marmat samdo na gabe tingkatan ni dirita dung mate. Jadi na parjolo molo mate ho gabe beguma. Na paduahon dung gabe begu ho gabe sumangot ma. Dung gabe sumangot to gabe sobaw ma. Dung gabe sobaw ko gabe sahala ma. Itu bata sebelum kita Kristen. Idoy nang Ji mulai ate matarok tutuhatai dang di urutan ni na opati kita. Jadi dimensi roh orang meninggal itu dari pemahaman orang Batak, semakin lama dia mati semakin hebat. Iben na namate ni halak Batak parjolo itano dungi itu tabak dungi itu tugu itu tahe itu hope haduan memungkinkan do tutugu dungga be 200 tahun dilului ma isi do oput tanda jolo opusianu baru nadeyak contohna
Ha. Di okal mahulin yon. Di maem batu tabak na tibbo. Tabak na pir, tabak na tibbo, dungi musaibam magabe, tugu. Begitu. Di hamu amang doho tamu inang, di sido pehitan maeng, daung be. Enggak di situ lagi. Hidup. Jadi komunitas ni begupe adong do. Iben na haroa akan amarroha begu marsitopo tadoi begu nasada tu begu nasada naik. Jala begupe adong dotong nangak ka persaingan na. Iben na dong katingkatan ni begu doh guar ni begu. Iben na dong begu nur-nur, adong begu gajang, adong begu atuk, adong begu ladang. Amang doho tamu inang, saya mau katakan kepada kita, ya sah-sah saja. Itulah pemahaman pendahulu kita, tadi ngotu kita. Halai hudok madihoinong, ngakristek ko, molomodik ko haduan. Haduan naghini rimus ya Tuhani. Ada orang tu hakeheon di Yesusi. Dang naso dihargai Yesus budayata. Alai marhite naung hehe ibana sian namate. Naing madok do imana tu kita. Dang disibe ho amang, dang disibe ho inang. Alai nungga hu parade inganan na muli sian nakai. Jala ima si iribommu duk salpu ho siak kasiang anon. Nungga loja awo Tuhan di si ulu balangari naing tumibu au pajupang rabdohoto di surgoi. Mana boy tarbuanau lobi sian ulosi nungga loja awo Tuhan rade mabaen inganaki tebuni nama teh ya teh amang doho taminang dang adok siha biarat tadi hamu amanginang ay may biar pehita tong do naikon pasago-sago opeho naing mate dang titor so tung adong rupa ni madok molo parmatek punya pesawat tarhilala asuransi amang doho tamu yang saya mar kapal terbang maho makirim mate di si dang marna mate sampai habis nasi narimi dang mate alanaha kematian itu berdaulat atas dirimu kau tidak bisa mengatur kematian itu tidak pernah libur. Dakai dok hamatian ini khusus pasca so hamatian nggak ada dada anak mate nama tua anak mate nasaur matua mate dang boy dohono namang dohot tamu inang akan abotar maju si majujung na jumolo adak terjalawi namang dohot tamu ya manang dohonot tak sudah maju kita sepakat akan di rumah sakit maju berjolo dah akanong peak naukai bis impus 10 udahlah nggak usah ditahan-tahan lagi izin aja lah pergi demonstrasi do izin di rumah sakit di ku ila jala jempus dai amang do tamu nggak ada jadi kematian itu misteri so nero ni dokter Sena babat do jorbut do hamatian ini mana ala di biar hamatian ini do nama ngulu ala disirang hamatiani do akan amarsi haholongan. Ala ni amang doho tamu inang haheheon di Jesuson mau liate ma Tuhan. Nungga di paradiho inganan nasumangap diau dada portibiobe halai inganan na pinarademi. Na parpudi amang doho tamu inang molo mate ho aha may patikot tu silang mi. Itu silang mi tu uriam mi. Aha may surah isi buru beno guardinasing isi aso baik guardinasing amang doho tamu inang guar taruh bayar disi dak profesita jala olak kita do nama jalo silangi mate kita dipatik ko masilangi pertika apa artinya sukunon namaho haholongi made batam sian nasa roham doho sian nasa ati-atem dia bibelmu indai mana ma di kuburan ini
tinggal ketua inna mikir hola bibil mu bedang boko tingana nonin na ayah dong do di happy ne mana dang masa happy ne se imana vertikal tu gijak holongi made batasian nasa roham dohosian nasa dungiro mambuse horizontal holongi ma dong ambujol ma dosun dirim dihamu amang doho tamu inang holani do tanggung jawab ta dong nasi jaladin alau mangulahoni pe murado dia dihilala rohani halak nadenggas si bainon natuho ima bait tu nasida cukup do dihilala rohani situon nadengga bainok kutu ibana ima bainok kutu ibana jala pasti bainon di mana nadengga tuau pegang itu sampai mati tu musumi pe dia dilala rohani musumi nadenggan si benom mutibana ima bait tibana molo seri bani mana mulak dang urusan moi ayamang doho tamuinang eso sudi jol madongana di portibio bahasa alkitab dang denggan saudura niba doho nasing molo sosa roha sosa pikiran enggak semua cocok dengan kau. Nggak semua, jangan paksakan. Nggak semua. Nah, kalau tidak cocok, ya udah, nggak usah musuhin, nggak usah hosomin, doakan aja begitu. Tapi merdekakan dirimu dengan semua itu. Hal ini dihamu amang doho tamu inang ima hinaulini haheheon ni Jesusi. Atong mulak mahita sianon hehe mahita. Hehema dia kesemangat. Adong luang iso akan adong pergumulan na semangat lamang inang, semangat ina. Kalau hal yang berat sudah Tuhan selesaikan, seberat apapun pergumulanmu pada hari ini, ingat saja dengan sederhana, kau Tuhan yang berurusan ke situ. Saya hanya berjalan. Biarlah situasi dan keadaan ini menempah diri saya. Dang rikot buat ommu nama sosianau, alaidang tertop diriku. Khobar tulomo. Dohot sakap ni roha. Dunia mang dohot tamu inang taida menguluon di bagasan na bersifat optimis, jangan pesimis. Kalau kebangkitan telah menjamin kita, tidak ada penghalang bagi kita untuk berjalan menuju kebangkitan itu sendiri. Tenggam maka poparamu, hakayanakomu di dia saluhutna. Kalau memang kita sujud berlutut di kebangkitan ini, tangyako geleng mi. Akana somarianako nasa dapok karejo na bergumul di baga seperti kianon. Semua hal berat itu sudah dia tanggung di situ. Kalau nama dalani nama hitai na dangadong. Na parpudi dak portibion pardalanatan. Ay portibion hanya sementara, kematian itu adalah langkah awal, langkah kanan menuju kepada kehidupan yang kekal yang telah Tuhan sediakan bagi kita masing-masing. Selamat Paskah Marihita. Amin martang yang mahita.